Байдымат, бек къууандырдынг бизге келгенинге. Былай сен келсенг, бизде хаманда да кюн тиеди. Аллах бу, ма, бюгюн кюн къаллай джарыкъ этген эсе, аллай джарыкълай тур. Бек кёбден бери таныйбыз, бек кёбден бери сюебиз. Аллах сюйсюн джанынгы. Сен келиб бизни къууандыргъанча, Аллах сени къууандырсын. Аллах разы болсун. Мен Семенлени Хаджибекирни къызы Саниятма. Къайдам, джашауда кёб тюрлю затланы кёрюб келгенме бюгюннге дери. Бюгюн а ма былай Байдыматны келгенине къууаныб, Байдымат бла бир ушакъ этсем деб олтургъанма столну артына. Саният, и мен сени бла Алла бар эди да, къобузчу Алла, Семенлени. Анда экибиз да, ючюбюз да бир съёмкала этгенбиз деб турама. Олмуса сен? Хоу. Да ол сагъатда бир ариу кесегим, субайчыкъ. Кёб къыйынлыкъла кёргюзтдю Аллах. Ой, Аллах, Аллах. Бир талай ёлюмню асырадым. Аллах рахмат этсин, джаным. Ёлюклени джууаргъа Аллах буюрду. Ол себебден былай бир кесек энди, деб турсунум да, къартыракъ болгъанлыгъыма, джюрегим джашлай турады. Джюрекни джашлай тургъаны аны ючюн эди, сизнича адамларыма тюбесем, къууанама. Кёлюм иги болады, Аллах къууандырсын барыбызны да. Амин, Аллах. Ким алай дейди, бу дунияда къуру игиликлеге тюбеб турмайды, Аллах ёнчелеб береди хар кимге да. Ну, берген затын, сынамын, Аллахны берген затын биз сынаб, ол сынамны кётюрюрча Аллах кюч-къарыу берсин барыбызгъа. Амин, Аллах. Барысына да, ма, бизден кетген адамларыбыз барысына да Аллах рахмат этсин, джандетли болсунла. Амин, Аллах. Энди кесингден былай бир хапар айт элге, вот, кимледен болгъанынг кесинг, атанг, ананг, эки бабушканы да айта туругъуз, не ючюн? Биз унутуб барабыз къарт аналарыбызны, аланы аналарын да унутуб барабыз. Не ючюн? Ма бу джаш тёлюге, къарт ананг кимледен десенг, ой, Байдымат, полегче спроси деб орусча айталла. Аны айтханым. Мен биягъында да айтдым, къайтарыб айтама, Семенлени Хаджибекирни къызыма. Алтынчы сабийиме. Машаллах. Джети сабийи болгъанды, аякъ юсюнде болгъан. Джетисин да окъутханды. Барына да высшее образованияла бергенди атам. Атам 14-чю джылы, 1914. 14-чю джыл эди, атама 19 джыл болгъанлай аскерге кетгенди. Бек уллу кёб къыйынлыкъла кёрюб, андан уллу Ата къазауат башланнганында Ата къазауатха да кетгенди. Ата къазауатда Сталинградский битвада Таманский полкда служить этгенди. Анда разведчик болгъанды. Неме, старшина разведвойск Таманский войскалада, къарачайча айтыргъа, пленнге тутуб тамадаланы, немецлени, кеслерини полкларына алыб келиб, андан кёб хайыр кёргюзтгенди къралыбызгъа. Анда джаралы болуб, Сталинградны сдавать этген сагъатларында, бу разведкагъа кетген сагъатда, быланы полкну окружениягъа алалла, была окружениягъа тюшюб, къачалмайын тургъанлайына, бу келеди, келсе, тамадасы раненый болуб, аны сыртына кётюрюб, байракъны да белине байлаб, быланы полкну алыб чыкъгъан этеди. Ол сагъатда мынга геройну берелле. Но документлери тас болады, кёчгюнчюлюк башланады. Къарачай болгъаны ючюн муну документлерин тас этиб къоялла. Но бу дагъыда Семёнов болгъаны ючюннге, ол къарачайлыланы кетерген сагъатларында кёчгюнчюлюкге бу къалыб кетеди. Бу къалыб кетеди да, Бессарабия дейди, хаман Молдавиягъа тюшеди къазауатха. Анда дагъыда къазауат эте, эте, эте келиб, Сталинградны ызына алабыз деген сагъатда биягъы Сталинградский битвагъа тюшеди, биягъы нападенияда. Биягъы разведчик болуб, кёб тюрлю игиликле, кёб тюрлю джигитликле этеди. Аны бла энтда бир кере мынга геройну берселе, бу кеси джаралы болуб, немеге алыб келиб, Кисловодскийге салалла муну. Джаралы болуб. Кисловодскийге салсала, алайда полковник, хирург джаш мынга операция этеди. Операциясында сора айтады: «Сен Семёнов болгъанлыкъгъа, Джангерийни джашы деб джазыласа, Джангерий ол къарачайлы болургъа керекди. неме эт, дейди да. Къарачайны кёчюрген этгенле, билемисе десе, бу: «Огъай, мен Терезеге барып бир келейим, Нарсана Терезеден узакъ тюлдю, я знаю», — дейди да, мен аны билген этеме десе, иеди, къагъытла береди да. Ийсе, Первомайскийге келип, Первомайскийде, Красный Востокдан Первомайскийге кёчген абазалылагъа атам арба бла аланы юйлерине кёчюрген сагъатчыкъда болушуп тургъан адамлагъа тюбейди да ала, абазалылагъа. Аланы юйлерине барады бу джаралы, солдат кийимлери бла, сора аны хозяйкасы, юй бийчеси айтады: «Огъай, Хаджибекир, сен кет, ансы былайда кёп къарачайлыны тутуп, сатлыкъ деп, ёлтюрюп къоялла. Къач», — дейди да, муну солдат кийимлерин да тешдиреди, кесини юйюнде кийимле береди мунга, азыкъчыкъ да береди. И ол къачады, атам къачса, Первомайскийден Нарсанагъа, ма бу Подкумок суу бла Нарсанагъа, суудан чыкъмагъанлайына, Аллах, Аллах, Аллах. Нарсанагъа барып къалады. Джаралы, аягъында да, къолунда да джаралары, ой, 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 къан тёгюле. Ол барса, ол полковник: «Сени былай дыгалас этгенинг ючюн мен сеннге жалко болама», — деп, атама джангыдан къагъытла этип, баш этип, атамы ызына Къазахстаннга ашырады. Къазахстаннга атам кетсе, Къазахстаннга тюшмей, Къыргъызстаннга тюшеди. Къыргъызстанда анамы къарнашына тюбейди, Къобанланы Мухамматха. Ол да къазауатдан келип, бир аягъы бир аягъындан анамы къарнашыны 5 сантиметрге къысха эди, къазауатда болуп. Ол анамы къарнашы, ма, биягъында да айтдым да, Къобанланы Асият, сени ученигинг, аны дедушкасы. Къобузчу? Къобузчу Асиятны дедушкасы Мухаммат. Анга тюбейди да, анам а бир да ариу къызчыкъ болады. Анам 26-й, 26-чы джылгъы. Атам а 14-чю, 12 джылгъа уллу. Атам уллу киши кёрюнеди, анам а ариу къызчыкъ. Атам айтады къарнашына: «Мен муну ала кетейим», — дейди. Къарнаш: «Хо», — дейди. Ол джалангачлыкъда, къыйынлыкъда. Анам унамайды. Къарт адамды. «Огъай, мен мунга барлыкъ тюлме», — десе, «Огъай», — деп, ол солдатла бир-бирин ангылап, берип иеди анамы. Анам анасы бла баргъан эди ары. Анамы кёчгюнчюлюкде аллындан бир айтайым. Джагъада Къобанланы Болатны къызыды анам. Анасы Чомаланы. Чомаланы Гемха, атасына уа 52 джыл кюню джетмегенлей ёлгенине, кёчгюнчюлюк келип къалады. Ол сагъатда кёчгюнчюлюк келсе, солдатла келип юйге кирген сагъатда бир офицер келеди былагъа. Офицер дерге, ол сагъатда анам зат алай эсгерип айтып къоялмайым. Погонунда звездалары бар эди деп алай айта эди, аны сёзлери. Ол айтады: «Мен сизни юйде бир ыйыкъ джашарыкъма», — десе, бабушкама унамайды. «Мени джетип келген къызчыгъым барды. Чужой эр киши бла мен къызымы бир юйде къоярыкъ тюлме», — дейди. Алай этсе, сора айтады: «Огъай, энди былай этейик. Сиз кёчген этериксиз. Сен къоймай эсенг, мен да сени къоярыкъ тюлме», — дейди да, алай айтып кетип къалады орусча. Ол алай айтып кетип къалса, ол кюн башларына 2 ноябрь, къыйынлыкъ келген кюн джетеди. Быланы джукълап тургъанлай сагъат 5-де келип ол офицер уятып, не кийимде джатып тура эсе, алайлай эшик аллына сюрюп чыгъарады. Ой, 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 Аллах сакъласын. «Сиз мени юйюгюзге къоймагъансыз, мен да сизге джукъларгъа къоярыкъ тюлме», — деп. Ну, анам былай тири тиширыучукъ болады, джаш адам болса да, 16 джыл болгъан сабий болса да, тири болады да, хунадан, хуна бла секирип, Айт, айт, айт. Хуна бла секирип, юйлерине кирип, анам юретеди. «Аны бир ал, муну бир ал», — деп. Анам юретсе, атамы да, анамы да ол сагъатда бёрю тонлары болады. Бёрю тонлада алтын тюймелери болады. Аланы алып, алтын тюймелерин, былай, атангы бычагъын ал да деп. Атамы алтын сабы болгъан бычагъы болады, къарт атамы. Аны алып, аны алтын тюймелерин кесип, биз кёчгюнчюлюкге кетип бара эсек, къыйынлыкъда ала бизге керек боллукъла деп. Аланы алып, анам бери секиреди, сора къунадан бери секирип тюшсе, ол офицер кёрюп къояды. Муну тутады, ачытхан да этеди санларын, но анам иймейди. Къарт анам анамы иймейди. Къызчыгъын къолундан чыгъындырмайды. Чыгъындырмаса, кетеди офицер алайдан, дагъыда арлакъгъа кетсе, анам айтады: «Бар, тюйменги, кямарынгы алып тюш», — дейди да. Биягъы къунадан ары секиреди да, кямарын, тюймесин алыргъа кирсе, муну биргесине дагъыда бир къыз киреди да, мундан тирирек болуп, ол кямарны алып къояды. Бу тюймени алады. Тюйме бюгюн да, бирин къоюп, бирин айтайым, юйде асыралады. Анам ауушханында гитче къызына бергенме, гитче къызымда ёрге тагъылып турады анамы тюймеси. Анама 26-чы джылгъы 16 джылында анга алыннган тюймени бюгюн да асырап турабыз. Къарачай бек ариу, бек. Миллет сейирсинип къарайды, аны чыгъарып кёргюзтсек. Джылларым келеди, ма бу хапарланы эшитсе, сора. Ол заманда была чурукъ ал, чындай ал деп, анам кирип, алып, кирип, алып, кирип, алып, сора чоюнчукъну ал дейди да, чоюнчукъну да алып чыгъады. Аллаху Тагъала джазыкъсынды болуп, быланы немеге, джагъада немеге элтселе, вагонлагъа, тууар джыйгъан вагонла болалла. Ол тууар джыйгъан вагонлагъа быланы сюрюп ары джыйып этселе, была 56 адам, 56 адам бир вагоннга сыйыналла. Эр киши, тиширыу да, ууакъ да, гитче да. Ол вагонда орус къатын тюшеди биргелерине. Къарачай келин, орус адам. Военный, Къобанладан. Ол сагъатда огъуна полковник болуп тургъан джашны къатыны, сабийлерими къоюп, мен къаллыкъ тюлме, сабийлерим баргъан джерге барама деп, была бла тебиреп къалады. Ол орус къатын сора былагъа баш оноу этип, быланы, къоркъмагъыз, алайгъа джетдик, былайгъа джетдик деп, быланы насыпларына ол вагонда, неме, пешчик болуп къалады. Буржуйка дейле анга. Ол буржуйкачыкъгъа от этип, дунияны немесин салып, джолда баралла, 14 кюнню баргъалла, быланы неге алып бара эсе да, Волгоградха алып барып, Волгоградда Волгада тохтатханла. Алайда аллай хапар чыкъгъанды, что быланы барын да Волгагъа къуюп иерикди деп. Аллах, Аллах. Быланы къуймагъанла. Ёлгенлени чыгъарып вагонладан, ёлгенлени Волга суугъа атып баргъанла. Аллах, Аллах. Была кёрюп тургъанла. Чабакъ ашы этгенле. Сабий, къарт, джаш, барын да. Ким ёлген эсе, аны кебинлик джокъ, ол джокъ, бу джокъ, джуугъан джокъ. Алдыла, атдыла. Алайда Волгада эки кюн сюелгенле. Ол къазауат баргъаны себепли быланы поездни ашыралмай тургъан болурла, былагъа уа къуугъун кирген. Ол орус тиширыу былагъа башчылыкъ этип вагонда: «Сен бар да алайдан отун ал, сен бар да алайдан таш кёмюр ал, сен бар да». Ноябрь айда сууукъду. Гитче бар, уллу бар, эр кишилеге оноу этген, бир джабыучукъну тартхан да, тешик этип, къабыргъагъа бычакълары болгъанладан алып, тешикден ары этеригизни ары этигиз деп, полгъа тешик этип, ичи ийис этмезча, полдан этеригизни ары кирип этигиз деп, ол джабыучукъну артында вагонну ичин ийис этдирмейин, ол орус тиширыу быланы алай алып баргъан. 10-чу кюнлерине вагонда тиф тийгенди. Аллах, Аллах. Тиф тийип, бири къалмайын, анамдан сора бири къалмайын, бары да ауруп чыкъгъанла. Ой, ой, ой. Барына да, 16 джыл болгъан къызчыкъ, барына да Къобанланы Айшат суу ичирип, ауузларына тапханын къуюп этеди. Ананг да ол Къобанланы Айшат. Этсе, джетелле барлыкъ джерлерине, джетген кюнлеринде, ма былайда джетдик, тюшебиз, энди былайда тюшген этериксиз деген сагъатда анам кеси ауруп къалады. Алайдан къайры алып кете эселе да, анам без понятия, алып кетелле. А анамы анасы Къобанлагъа, Чомаланыкъы, Къобанлагъа баргъан сагъатда неме этеди. Анамы атасыны юйдегиси болуп, къатыны ёлюп, уакъ сабийлери къалады да, аланы, джашчыкъланы да биргелерине алып баралла. Анда Мата бир кесек онглу, анамдан уллуду ол, къайдам, 20 джыл болгъан джаш болуп, ананы излеп, больницада табады. Больницада, анам хапар айтханына кёре, джерде джатады. Орнунда джатхан киши джокъду. Тиф ол, къарачайча айтсакъ, тели аурууду. Орнунда джатып туралмайла, тёшеклерин джерге атып, джерденле миллет. Анам кесине келип, уянып къараса, бу да джерде джатып, андан терезеден къарап тургъанын къарнашын, ёге къарнашын, атасыны джашын кёрюп къояды Матаны. Кёрсе, къолу бла булгъайды, ол да ангылайды, что бу Айшат былайдады, тапдым Айшатны, дейди да, юйюне барады да, Иммолатха дейме, Гемхагъа хапар айтады. Иммолат а мында къалгъанды. Аны 52-чи кюню джетмегенлейине кёчгюнчюлюк алай башланды. Атасы джангы ёлюп кетгенди ананы. Сора анда 24 кюн джатхан больницада. 24 кюнню больницада джатханында бир таблетка берген элле. Аны ичген эм, андан сора аузубузгъа суу къуя элле, андан сора джукъ этмей элле. Джокъ эди дарманлары берирге деп, анам алай хапар айта эди. Андан чыкъгъанындан сора анасы, анамы анасы Гемха, бюгюн да менде паспорту турады. 1877 год рождения. Гемханы паспорту, Къазахстанда берилген паспорту мени къолумда. Любой заманда кёргюзтелликме. Аны кийими, Гемханы чепкенин, беллигин да асырап тура эди. Беллиги аман болду да, мен къоратханма. А чепкени бюгюн да менде турады. Анам асырап тура эди да, ма Гемханы чепкенин мен да алай асырап турама. Машалла. Ол сагъатда Гемханы ол къыйынлыкъла джетип, къайдам, юй тамадасы да мында ауушуп кетгенине бети аман болады, къарт кёрюнеди. Ол алай къарт кёрюнсе, муну, анамы, окопа къазаргъа алып кетелле. Окопа къаздырабыз деп, элтип бир джерде къаздыра элле, дейди. Алай къаздырсала, башыбызгъа немец самолёт келип, листовкала къуюп кете эди, дейди. Листовка дегеним ол, къарачайча айтсакъ, къагъытчыкъла, къагъытчыкъны ичинде... Чакъырыу, чакъырыу къагъыт ба? Неме деп джазыла эди, дейди. «Вы копайте ямочки, наши таночки пройдут», деп. Алай джазылып тура эди деп, анам алай айтыучан эди ол къагъытланы ичинде. Анам бла бир орунлукъда 18 джылны джатханма. Ол кёрген къыйынлыкъларын анамы, как будто мен кесим ётгенча. Хар бир сёзю башымдады. Хар кюн сайын: «Саният, сеннге бир хапар айтайым», — дей эди да, дагъыда: «Бу хапарны сеннге айтхан болурма», — деп, одно и то же ол джюреги къыйналгъан затны айта-айта, башыма алай джазып къойгъанды, что айтып турсам, кюнюм, кечем джетмейин, аллай бир хапар айталлыкъма. Анама «Ударник труда» деп анда къагъыт да берелле, эки чындай берген элле, юч сапын берген элле, тылы сапын деп, анам алай айта эди. Сора бир эчки, улакъчыкъ, эчкини баласына улакъ дейле. Къарачайда кёбюсю ангыламайла да, что это деп туралла. Аны ючюн къарачайгъа перевод этип айтханла. Улакъчыкъ берип, улакъчыкъны юйге алып келип, аны, ол да джылы джетерге, эчки болуп, сютлю болуп, аны саууп, неме кёрмегенлейлерине, къыйынлыкъ кёрмегенлейлерине, ачлыкъ кёрмегенлейине Аллахха минг кере шукур деп, ол эчки бла, ол неме бла джашауларын бардыргъандыла. Андан кёп кере, кёп айтыргъа, айтханымча, атам алайда, атам ары кёчгюнчюлюкге барып, анамы тюбеп, анамы алып келеди. Анамы алып келсе, анасына атасын элтеди. Атасы Джангерий. Анамы, атамы биргесине эки къарнашы да болады. Мухаммадха да, Абдуллагъа да тюбейди. Апуаджан, Апуа дегенле. Апуагъа, атамы анасына, Эбзелени къызды. Салам, къызым. Опа, эгечим. Къоркъмагъыз, къоркъмагъыз, не къылмагъыз. Алтын эгечлерим. Къайдан келе турасыз? Бу эгечимди. Ангылагъанма. Заводдан Асият къой. Бу тулукъчугъуду. Тю, машалла. Айлычыкъ. Фатима. Машалла. Фатима, Байдымат. Бир атынг Байдыматды. Бир аты Байдыматды. Уллу эгечими аты Байдымат эди да, Байдымат. Ауушуп, бу дуниясын ауушдургъанды. Аллах рахмат этсин. Бек сюеме. Атын айтыргъа да сюеме, сени да сюеме. Сау бол, джаным, Аллах сюйсюн. Фатима деп атагъаныкъда, Байдымат деп атайыкъ дейбиз да, дагъыда Байдымат дегенибиз сайын джюрегибиз чанчып турлукъду деп, алай атагъанбыз Фатиманы. Джангыз джашы барды эгечими, юч туудугъу барды. Машаллах, машаллах. Уллу къызы Фатима, аны гитчеси Рахман, аны гитчеси Мухаммад. Машаллах. Аллай атла, муслиман атла тагъабыз. Тю, машаллах, тю, машаллах. Ушагъыбызны бардырайыкъ энди, олтур да алайда, бусагъатлай. Сора, Байдымат. Байдымат, джаным, кёзюм. Мени районда таныгъан кёпдю да, бёлюнюрге керек болуп турады. Бары бла да саламлашмасам. Да кёрдюм, сагъатда къоюп, ма, болгъанны къучакъладыла, сени эркелетдиле. Саламлашмасам, этмесем, тамбласында да ёпкелеп къаллыкъла. Аны ючюн эркелетирге керек болду. Дунияда анамы хапарларын айтып тебиресем, джюрегимде болгъан затны. Тилеген этеме. Къазахстан, Къыргъызстан, точный адресин бир айт, анагъыз къайры тюшгенди, къайда джашагъанла. И сора атанг бла къайда тюбеген, ма ол хапарын да бир айт. Петровский район, село Петропавловкада джашагъанла. Ол Къазахстанмы? Къазахстан не? Къыргъызстанмы, Къазахстанмы? Анам Къыргъызстан. Фрунзе къайдады? Къыргъызстан. О, Къыргъызстанда, сора Фрунзеден узакъ болмай джашагъанла. Хо, хо, алайды, алайды, Петровка. Сабийлери анда туугъан. Петровский район, село Петропавловка. Паспортлары алай джазылып турады. Рождены там деп. Уллу эгечингмиди? Хо. Ма, уллу эгечи да келген, сёлеше тургъан эгечибизни, ма, ариу эгечим, алтыным, туудукъчугъу да майна. Ма бу Дом культурада «Минги тау» деп ансамбль джангы къуралгъан сагъатында первая участница болуп, уллу грамота алып тургъан. Джырлагъанмы экен, тепсегенми экен? Тепсеген. Тепсеген? Эх, ма бусагъат Биберт да тепсерикбиз. Бир да ариу тепсеп, мында, немеде, кёп болмай, мында эслерине тюшюрюп, Минги таугъа ненча джыл болду деп, неме этген сагъатда былагъа грамотала берип, Машалла. Призле берип, алай этдиле. Анжела, бу бир талай къыз бар элле. Ася, башха тюрлю Ася дагъыда. Мен да акушинский танецледе тепсейме. Охо, танцовщица. Къызым, кел энди кёчейик Къыргъызстаннга. Не ючюн? Мен анда туугъанма да, 49-чу джыл. И ол Къыргъызстанны кёп кере эсиме тюшюреме, джылайма. Атам да анда джан бергенди, НКВД-ны къыйынлыгъы бла. Бир элден бир элге анасыны эгечине дарман элтген ючюн, или эгечине, унутупма, къатышхан башым. Тутуп, ишден келеди да, тракторист эди. Сора ол хапарны эшитгенде, дарман элтгенле къол бла. Аны алып, эгечине элте тургъанлайына. Тутуп, тюйюп, тутуп, немеде ишлетген этгенле, ыйыкъны, арба бла пичен ташытханла, дробинаса бла. Ма алайда итледен юркюп, ол джыджымлары бла, вожжелери бла байланып, атла уруп, аякълары бла, ол чархла бла ма былай эзип, джарлы, бир эки-юч кюн джашап, алай джан бергенди. Анам къыйынлыкъ джашауу болуп. Анда Къазахстанда анам атама тюбегинчи окопа къазаргъа элтип тургъанла, биягъында да бир айтхан эм. Андан окопа къазгъанларындан бери келтирелле да, уллу Чу суугъа канал этебиз деп, канал къаздыралла. Была каналны къаза тургъанлайына, юслерине суу уюп къоялла быланы. Ой, ой, ой. Мен ол сууда кёп джуууннганма. Каналны была бегитгинчинге, эки джанын бегитирге керек болад былагъа. Бегитгинчи былагъа сууну уюп къоюп, ол сууда ары кёмюлейик да, бери чыгъайыкъ да, иссиден тёзалмасакъ. Аллаху Тагъала бизге насыпха берген деп, ол немени тёгерегин алай бегителле, этелле, алайда кёп ишлейди. Сора? Айтыгъыз, Саша. Керек эсе айтыгъыз. 7 джылны джол джабылып. Тохта, берлакъ чыкъ, кел энди, алайгъа олтур, уллу эгечисе да. Олтурсун, къатын, олтур. Сен алайда олтур. къызчыкъ. Атама тюбегинчи, анам. Ой, ма бир эгечи да келип къалды, онг джанында олтур алайда. Этсе, атама тюбегенинден сора буланы джукъ иймейле да, элден чыгъаргъа да джокъду къарыулары. Сора алай болса, 7 джылны анам танымагъан элине, танымагъан джерине тюшеди. Къайын анасы, къайын атасы бар, къайыны бар биргесине, атам къошда ишлейди. Ол сагъатда къош къурап, къошха кетип, къошдан булагъа къалай-алай болса да, не джапхакъ келтире, не бут келтире, буланы ач этмейди. Юч сабийи болады, эки сабий, юч сабий, биринчиси джашчыкъ тууады. Севгюл деп атайла, 11 айда пелиуан сабий болады да, адам адамгъа айтса ийнанмазча, аллай бир кючю болады ол сабийни. 10 литрлик кирген суу челекни ичинде сууу бла 11 айында джерден ёрге кётюрюп ала эди деп алай айталла. Аллах, Аллах, 11 ай болгъан сабий. Сора ол пелиуан сабий кечелик болуп къалады. Орус доктор болады да, ол орус доктор: «Мен мунга къарыу эталмайма. Муну физический развитиясы, ичинден ич къарыуу, къарачайча айтыргъа, тышындан ёсюп келген санына келишмеген бир заты барды муну. Аны бла бу кетип барады бизни бу дуниядан», — деп, алай айтып, аны да карты барды. Сабий бешикде джатып тургъанлайына ауушханындан сора атамы къарнашы барып, картха алдырады. Атамы эки къарнашы да, эгеч бла къарнашдан туугъан бир къарнашы да ёлюкню бир джанында сюелип, бешик бла картха алалла аны, Къазахстандан аллай картым да бар. Андан ол сабий ауушхандан сора 4 джылны анамы сабийи болмай турады да, уллу эгечим тууады. Джашауун сизге къойсун, аты Байдымат эди. Байдымат ариу сабий болады. Бир да ариу, бир да огъурлу сабий болады. Туумагъаннга туугъан болады. Аны ызындан дагъыда 3 джылдан бир къызчыкъ тууады. Аты да Назифат атайла анга да. Назифат атап, алай тургъанлайларына тутуп алып, аны ызындан 2 джыл бла джарымдан джашчыкъ тууады. Ол кюн Къурман кюн болады да, Семенледен бир тамада Аттягъа келип, къурманда, Аття джаш болгъанлыкъгъа, Аттяны юсюне келип, Аття оноу этип турады элде къарачайлылагъа. Сора ол Семенлени адам келип, атама: «Къурманда энди не этейик, къаллай къурман этейик?» — деген сагъатда, да джаш туугъанды дегенинде, да къурман атайыкъ деп кетеди. Къобанлары келелле да, Алий атайла. Анамы джаны. Сора алай болса, энди ары джанында, бери джанында къыйнамайым да, Къурманалий болсун да къалсын, дейди да, атам Къурманалий атап къояды. Эки атны да къошхан. Хо, эки атны бир-бирине къошуп, бир ат этип, Къурманалий деп, къарнашыма алай аталады. Юч сабийи бла сора анам анасына тюбейди. Андан 7 джылны. Сора 7 джылны не? 7 джылны комендант джол джабып, Къыргъызстан бла Къазахстанны арасында. 7 джылны джангыз къыз анам, эки къарнашы болгъан, уллу къарнашы аскерде, гитче къарнашына тутхан этгенле. Неме, раненый болуп. Аны башын алама деп, уллу къарнашы да кёп инджилген. 7 джылны анасын, атасын кёрмейин джашагъан тамам. 7 джылдан атам комендатурагъа бир тууар берип, 3 кюннге разрешение алгъан. Бир кюнню ары баргъанла, бир кюнню анда тургъанды анам. Бир кюн да бери къайтхан. Бир кюнню да ызына къайтханды, 7 джылдан. Аны айтып тебресе, анасына таралгъанын, муну анасына таралгъанын. Бюгюн да джылайбыз, эсибизге тюшсе. Аллах, Аллах, Аллах. Анам, къайынлары къыйын адам болмагъанла, кёп болгъанла, бир талай джаш, бир талай джангыз къыз, бир къайын къызы болгъанды. Алай джашап, юй болуп, беш къызы, эки джашы болгъан анамы. Андан ма атам да кетген джашлай, анам да, энди кесек джашагъан эди анам. Эгеччигим да джашлай кетди. Биз ама анабызны орнунда, Ма бу бизге, ма бу сабийле. Аннячка деп, мынга алай айталла. Бизни Аннячка, экинчи Аннячкабыз деп. Менде джаш экинчи анам деп сёлешеди мынга. Атабызны юйюне бу хозяин болгъанлыкъгъа, барыбыз да хозяинлай къалып кетдик. Кече къалыргъа келген. Аны адамлыгъы бла. Аны адамлыгъы бла. Барып джашаргъа келген турады. Семьям бла газдан отравиться этип чыкъгъанымда, 5-6 айны юйюме иймейин, семьям бла кесинде тутуп алай къарап, акъыртын-акъыртын юйюме келтире, докторланы чакъыра, юйюме ма алай юйретип салды бу мени. Аллах игилик берсин. Ма аллай адамлыгъы барды. Барыбызгъа да джарайды. Сая деселе, сабийле, Аллах бирди. Аналарына да чаба болмазла алай. Алай сюелле. Акъылы да бар, болуму да бар, рысхысы да бар. Барыбызгъа да болушады. Бары да бошду. Анабызны юйюне барыбыз да тенг хозяинла болгъанбыз. Бир къауум анасыны юйюне барып кетерге да болмай тюрлю. Алай джашайбыз. Бир-бирибизни тутабыз, элге чыкъгъаннга. Шукур Аллахха. Сау болугъуз. Кёлюм мийик да болду, такъыр да болду сизге тынгылай. Машаллах. Ну, къалай айтайым, машаллах, неге машаллах? Бир-биригизни багъалата билгенлеригиз ючюн, билгенигиз ючюн. Ананы, атаны эсгерип, къайдам, юлгюлю адамла болгъаныгъызны кёрюнюп турады. Сау болугъуз. Юйдегигизден къууаныгъыз. Я Аллах, Къарачайда сизнича эгечле кёп болсунла, бир-бирлерине сый-багъа бере билген эгечле, къарнашла, джууукъла, тенгле. Энди кёп затны эсге тюшюрдюгюз, билеме, бек ачыды, эгечим. Джыламсырагъан да этгенсе, мен да джыладым сени бла бирге. Ну, айтханым, ма бу джаш адамлагъа бир ауаз беригиз. Энди кёпню сынагъансыз да, билесиз, атагъыз, анагъыздан эшитип да билесиз. А кёп адам, аталары, аналары джашдыла, энтда джукъ сынамагъанла. Ала не айтырыкъла, не юйретирикле? Иги халиге иги болугъуз деп боллукъ болурла, андан ары не зат айтырыкъла? А сиз сынагъансыз да, айтыгъыз. Старшая, сен айт, молодёжгъа не зат, сен тамадаса да мындан. Молодёжгъа уа. Бирге акъыллы молодёжубуз, ишлеген, ишленнген. Аманнга бой салмасынла. Ма, мен юйде сабийлеге, ма, туудукълагъа алай айтама. Нени да билигиз дейме. Малгъа къарай да билигиз, чарла эте да билигиз, суу ташый да билигиз. Этмейин къойгъан бир да тынчды дейме. Этмей, билмейин, къазыкълыкъ, чыбыкълыкъда бюгюлмеген къазыкълыкъда бюгюлмейди деп атам алай айтыучу эди. Аны энди ангылайма. Ма алай юйретип, Аллах айтса, сабийлеге книганы окъугъуз, орусча, орус тилге уста болугъуз, къарачай тилигизни эм биринчи сыйлы этигиз деп алай юйретеди. Къаллай бир джылгъа уллуса эгечингден? Мен мындан почти 7 джыл. Почти, экибизни арабызда 6 джыл бла джарым. Машаллах. Аллах бир-биригизден айырмасын. Энди сеннге тынгылайыкъ, джаным. Байдымат, джаным, кёзюм. Бу ёсюп келген тёлюге айтырым олду. Орталарында ангыламакълыкъ джюрюсюн. Былагъа бусагъатда сюймеклик деп чабалла. Сюймеклик ол джюрегингде болургъа керекди. Ангыламакълыкъ болмаса, сен не бек сюйсенг да, аны ангыламасанг, ол сеннге джарарыкъ тюлдю. Дунияда мени атам окъумагъан бир кибик, окъугъан минг кибик деучен эди. Аны мен бусагъатда ангылайма, неге айтханын алай. Мени окъугъан окъуум бюгюн да джарап турады меннге. Нени бошагъанма дегенинг? Мен торгово-экономическийни да, юридическийни да бошагъанма. Ах, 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 экинчи. Экиси да бек къаты, бек неме, къыйын. Ответственный иш. Ответственный. Энди ответственный дегеним, къарачайча айтыргъа, аны бёлюнюрге, анга ангыламакълыкъ салыргъа, анга орус законну билирге керек экисин да, экиси да аллай ишлелле. Аллай ишлени окъугъуз, аллай ишледе бегимли болугъуз. Бу дунияда аманлыкъ деген кери болсун, игилик бери болсун. Кёчгюнчюлюкню юсюнден айтып тебиресем, сау кюнню айтып турсам да бошаяллыкъ тюлме, Байдымат, хар бирини башындан бирер кесек алгъанма да. Ёсюп келген тёлюбюз ол къыйынлыкъланы кёрмесин. Къуру хапарлада эшитсинле, Амин, Аллах. хапарлада билсинле. Биз кёргенни, ма, даже биз кёрген, не то что бизни уллу тёлюбюз кёрген, биз кёрген къыйынлыкъны кёрмесинле. Биз туугъан кърал къайдады, джокъду. Биз къургъан организацияла къайдалла, комсомол, коммунистле, джокъдула. Биз подчиняться этген закон къайдады, ол джокъду. Аллай къыйынлыкъла кёрмейин, бир законда, бир адепде, бир намысда ёсюп, джашап кетерге Аллах алай буюрсун. Амин, Аллах. Эшиклери только къууанчха ачылсын. Амин, Аллах. Башларын ёрге кётюрюп джюрюрча болсунла. Кёп джылланы Къарачай башын энгишге этип джюрюгенди. Я мен Аллахым, мындан ары миллетиме да, джериме да сен аллай къыйынлыкъла кёргюзтмейин, башын ёрге этип джюрюрча, менме деп айланырча Аллах алай этсин. Амин, Аллах. Я Аллахым, сенден тилейме, ма былайгъа келтирген аякъларына Байдыматны бир онг бер, бир саулукъ бер. Я Аллах, аны ичинден ауруун алып, берген Аллах, алгъан да этесе. Бизни кёп джылланы къууандырырча Аллах сен алай эт. Аллах разы болсун. Мен сизни кёзлерим бла къучакъладым. Энди уллу эгечинги кесинг ючюн бир къучакъла, мен ючюн да экинчи къучакъла уллу эгечинги. Аны бла, немеле, ногъай къарнашларыбыз, бериу бютдю дейик. Бериуюбюз, сен къучакъла, Аллах бир-биригизден айырмасын. Машалла сизге. Машалла, уппа сизни, уппа, уппа. Ох, санларым титиреди. Сен ючюн къучакълайма, эгечим. Энди мен ючюн, машалла. А мен да къучакъларыкъма, мен бек сюеме къучакълашыргъа. Оп.